Сылгыхыт күнүн көрсө мәңе хаңлас луһун бастыгы баатыры нэһилегер быйыл сәтте сылын сылгыхыт күрөгө киен тэрэхнэхти кытылынна. Сыллата тэрэхни жөһөгөй бэлэгэ уусуран быстапка киеркетер. Манна кылтан сиэлтен оңуктарга быстапка турда улуу салттан нэһилегиттен уон агыс нурот мастардар келен. Уран мандар оңуктарын жөнсөңэритигер тахардылар. Бул кылдар бүтүн би атылгыбыз суук кылдар, олен атылгабыт. Хантан билдериттен көрө деген атылгабыт. Мандык бу кыл хелепелери улахан кылгы кутуругуттан оорубут. Бүрдяк маган хелепе маганнар дян биситтер. Карандаган олок каран эми дефицит бул сыната карахан. Бу быйыл гүлөм бу пано. Бабаларыңы үлем болохан жүрүе икки де үлбелах олохан жүрүе оңоттар бүттара. Эмне быстапкага оңоттар бүттара. Сылгыхыттар күндөрү жаранаан быстапкага кыл сиэл оңоктор жекеллибит. Бии бээбит түмсүүлээкбит. Кыл сиэл түмсүнү Салаяр Корнилова Светлана Николаевна деген салаярчылаакпыт. Ол бу сөрүө ол боготун ылтан ордук кемге оңордубут недела үч күн үлөлийбит кыл бололок туттарга жакай кытаана онуттон биле элин күүштээк боллагына оңорогун ону бу Татьяна Васильевна бээте быйыл кылынан жарыктанан специально бу сылгыт тугун оңордо наборун Сиэлден болла сымнагас. Сиэлин сымнагас. Кылынан хүрдэх әлбәқ техника бар. Бу сөрі өребіт. Манна боллана сетіні қатан баран сөріні өребіт. Бу боллана үз ұтағынан өрілібіт олбоқ болар. Кенне мәндық ине бу күрдің. Бу боллана бұтай техниката. Валяне ден нүтсалыта. Күн бастыкан аргыр түгүрү костуол тула сыспай сиэрлеги ийтиге баар кахалгалар тула ахагас кепсети ыытылынна. Быйыл хаар халын кыстык уустук аахан келер сылга сылгыны харыстыыр тугуттан үлөнү ыытар былааны турумнаатылар. Бу халгы ийтитин тула муннак сүрүндөн барда маннаттан сүрүн халгыта турусулара деген бу халгыга көрүлөр субсидиялары кемигер эрде бериден ола бетер 90-ны олуну ыйтар Ахарбакка деген оннотон үрүн турушулары деген бу халкы ийдидин салаатыгар бу эт продукциятын үчөй гынага ала бетер үрдүк гынага тутуунотон турушулар оннотон бияка халата мага аңлашуулугар ыйтылар субсидияларга беги болушпут кактактык кыттан калабет ол курдук бу грантовый поддержкалар болгондар кене базада кене болду Молда болар беге бу мен аңлас булган территорияда караганан жибестен беге кекке халларга бу субсидияларга кен кане базада бу субсидия кен кекке халларда хаштылар бит аны антан быйылга алга бу хаштыл министерствода беге эдивитен болунан деген бу нәһлендән тәһәрәк булыктан кирпенин арыкчадан беге җәммәт кәхтәхтү кәттәргә белгән планына җаллар Эбо оннотон быйылга халга карпы тулус калыңата ген улахан белете хем бар маннотон халгыттар опыт атасына хей бәрәдегенен бу көлтен былы хостан әби халыгы нан ахатыкка улахан техникаларынан кар калыңабытынан бу кахы арабытынан булган техникаларынан дулхала хәтер астарамыт бу оту тахары кадена ме әтиләр балалар арас кайыс халак бу халганы чөл туруктак болургар үлөнү канна ыты кадена тилер келдилер. Сылгыт көрөгөн этинен улуус агр кайыс халак школларын үөрнөтчүлөрүн иккардыгар жөгөй оннулара көрөк ан маңна гытын ытылынна. Уопсай сетте хаманда бастырыгын түөтө табынан көрөк тестилер. Быйылгы халга сонун кири деби курдук ите. Бу халгы көрөгөр улуус бутур хатта агр школа барыттан онтон оолору аламыктынна бупут сонун болду. Онда эдеттен турса жаут бе мен хаңлы сулуу ха бу хөгөй күрәгәр төткә киттер көрүңнәргә басты кетапка огы киттер һәм җәмитте турса келе сәхәтә җәмит. Ул һин ул чәчитенен бу огылар бүтән бу улус бу дигәр күрәк тиһә кәлән киттаннар
هنالك بريستر لاندر يورن كتمر. قماندان بلهنري باز بغن باي استبيتا اتا كولوي تو مخترغر اوغلور باستر هين ساتابلارن توبلاغا سويدرن تركوتولار اتا كرختي شو اتنغور نهر انا بلغن لمبو اتا كولوي من أكا أنتهين سستقمن أنا مختار بار أتر دكتور سوغل أتر أنا كرهون قيبون سالخي كوني كسان عارجر سبيسير لأختر كور أختر سلالان قامون سغلنا Сәтті қаманды қытынна сақа бұруадады көліүр онна менелер аттар елін кәлін төстілер. Сүрін күрәқтегі республикеті ағы балығынянын ұтылынна күрәқтегіне білдер комментатор Серафим Терентьев Илян сағылан ұтта. Сүрін сұджиянан ұлыстағы сылғығыттар түмсеулерін сылай атшыта Михаил Егоров үләлі әті. Тарғай нәлігіттен үйетін сағын туғары сылғығытта бұд Поликарп Петрович Василиев қамандатын үлтігілі. Бүйінгі сылғығыттар бірағыниктергер тауынаттан ең қайдап болар, ең тәңе күттен үйері көтен тұра бұд. Бұдан атым қырға ден, бебі көлінер ап бұд. Табаға үйес кәбіз сылғы. Қасатай? Сағынан састақ, өйтеті болу. Onun bu hasta bandık atı sakalar. Bıçağı da otu olatlar kölünden. Kölün üstü diye gelirler. Bantım bir ağaç sılgınan gerekten mi kadar atta? Tabii benim kolum bir sılgınan gerekten mi kadar atta? Üyem doğru. Kihine deputatı min yapıttan sılgılı libin. Ol doğru attan arası. Bu bandık sılgıları üyeşketeyre saka sılgılarından var. Prinsipten öyle libin. Ол тағанан ат саға ғылғыда менелер ата енеме өлелей бет, екке тұғынан өлелей бет. Онын аттан бұйығы дұғы ранкысы қыттан өлелән дейін ғылғылапы көлән тұрдақтыра дейін бір ағын екі кейді бет әтәнге. Түбе бет осы туақытты нәлегі дүнен әтәбінді. Нәлегінден балтыра түгінші күді, түгіншіттан әртаққа күді, түгінші түгінші шүйшің күді болары дұғы оғы болу. Жәпірме түгінші таққа. Оныттан ол күді бейіға сүлгі базыта нәлегтен тәйетші сүлгі базылар бағалар. Бес сүлгі базыты өлілі тұрар түгінәтші. Оны барытығыр жаннор өләйеттер маңдық атынан көлінәнлер өләлігі қамның хиджалар. Өлінгін сығынатығыр абытығыр қолуыра. Бұ маңдық аттарынан өлілігінер, экономияң ұстандар хиджалар болады. Хылғы экономия тұнына таққықта бұл. Сақа хылғыты жынты маңдық бұлықта, қолуыра бұ шәбірелі Оныттан саға ғылғыта жеке ғылғы болады. Білені театрдалады мұстан ең елдегі наматы бігені. Мұстан ден аттамаға қаға менілі көліте ден, онында саға әт баруды деген айықы. Кені әті менігі әнен, кені әті бәті менігі әнаттан қаға ғылғыта болады. Оның қаға ғылғын әрі тұтықтап бұд, әт ас бұдынан Онтын телігін әйліген қамандаты оқ күрді қоңыстың келін нұқо дейін аттақ сылғылара күтінна. Ата бұл күріқті еге қандық күттарай, бұл сылғы қағы сылғы күттарай? Бұл сылғы күттар. Лағы қатығыр әрейді оқ ұғыз. Так, үн білер күріқті еге. Бұл сылғы күттар. Кім дейін әді? Нұқо дейін. Нұқо ада? Күріқтегі сылғылар әрді бәлемненен келелер, олда болар боларын күрді кенілер әмейет олғыян далалар сыға қалтты қамсаны әмейет ақсар. Бұл әтапқа қайдақ күрінді көді? Бұл әтап күттің үші бөбі әбетігер атақ бұл аппыт бұл сырқатер қаяметті. Бұл әрімді. Бұл сырқатер маңы күнәтші. Бұл үші үші
تاك بغير غير تهنش كنت دي صحا صحا تا تا من بولا بو بيلغا تكيرست اتا بو وبدرم كي سوترا هن قاست الله والله بو ها تبو بو كلام قيالر دي تا هلغلر كن وما خالر بيدو يلي دوغرا تلا كلام بيدو اقصاد اقصا ودر قير تسيون تربط دي من غدا تغار قير غارين تسبقوينه بيدو الله رسبقوينه اتشي با والله Быйыл нөріктәйлер жоғын ден аттақ сылғылара, иннен бер бәтә 7 минуты әсүр бағы сөкінді көрдірулағы бастық местен ұлылар. Аттақ соллағы жаке елдархан берейін 5 түгілләғы чемпионы Егор Конешников сүрдің кәлі. Бүгін өттің бастың көрдіру беремін көйді өт, тәйін жарықтан мұппыт бәр, дәремін өте, кен өтті әдәңге әрі Директорлык талы бит, уны битиләр дә таптыр кемия спорт директорына бит. Уны һәм һәбергә һәрка, һәр он көрдән көрүнә бит. Атмадым нәкъ кадәр тоңна. Ата һәм белем нәкъ кадәр. Бик кирәк атыл бире бит дигән. Ну гем мен һәр мәтәл мен директор шу вайда һәҗәрләр уны көрәк тегәләне мен мун дуйдылар, һәр гәләләр. Нәкъ. Атта һәм урсатсасы барда ки һәнәвәт разы Уастыр тасларын, он эми куттанам ба. Курук деп командалар да? Аа, эми бил урут республикада ну токка да бары билен жоо куттанды. Холобур болар сылгыгы татчаттары өйүр тоттан быйыл Россия академиятын наукатын атыттан күрәктеги самай эдер кыттачты гаранан бороску бериги турордулар. Бастыкын ахырын эле киттен эдер кыттачы аналат хаайынан сүрбе биесаста Герман Устинов болла. Бүгін правительство чылтығар вопрос тұрбыта, бұй әдер үтеті поддержкалы яқан адаген, оны үйелігін баран бұға ғымаққа маңдық кінан поддержкалы яқан адаген, то мен туз бәйім талқы бұнан бұ тәріптем атыттан баран тұрды. Бұй әйілгі күрек десе Тубыстон, десе әлбәқ команда кәлін, бұйыл әттері команда, әйіл болуаннар, онтаттақа команда кәдері болу деген тұпы. Тәрігер қамыйы бағалақ. Оны мен әтемін бұй әйілгі ғылға Десе әдер болу бәлемнен ағылын 10 ағыстақ болуын, бар 19 ағыстақ болуыны судейске коллегия бұғарытынан әме маңлық жүр бірігі тұттарым деймен бұ телевизорынан мәктелі бін. Бұ құрты құхын өнікті ақыстығы ағын сасқы маңнаги күннәрі көрсе сылғыттар мұстан мәңі қаңлы сұлығығар тұйға әстіпатын сылдарын. Сылғыт күнін көрсе үләхет тұру жон тесттен, түрі жарығы туда сылжар сылғыттары кенлер сыралақ үлелерін білігінлерін, байгаға оғылыру үтчат жон сығырар сыйлақ күрақ кен тәрәхіне ақты қытылынна. Күрақтығы ұтылы бітсері ота бастықы бағатыра негелеген олық тоқтыры тәрігетчілер кәлбі тұғылшыттары қыттатшылары сылас менінен күнділен күрақтығы үрдік тұхымға асты. Келер сылға өсі дәлбәқ қаманды қыттығыналарғар тәрігетчілер бағы саналарын әтән қалылар.